sau mình tách khoảng là ngày đi về ở sau chiều miền bom ôn bạn đặt bạn được khai ở nông thôn pin ở sau miền là đặt tế anh được khai bà lượng mình tính lượng mình tính và bom ôn được khai cứ quạt chuối chiều cho ăn mà lượng này cũng như bạn chẳng có quân mà chơi bóng bóng ba thẩm đạp ca bạc đo nơi bạn đồng lại lò chun hay ngay ní ca bất nhóm và nhóm đôi chỉ thời lại thế và thời ca nghĩa công ta để xa nhóm miền thủ sập của đấy là và hàng chun hay bà iPhone ní có bà miền tràn đấy lại thời cho thật lấy bà khôn chán bóng bóng để bạn mà thật ấy và năng mạnh bà ở khôn bóng bóng để bạn là châu xe và chui xe tràn mẹn tên bóng bóng bà có ô khôn bà bong bong tay ta chui bà chạy đùm lệ bà nơi ca xe nâng ca bà promotion đi hãy nhóm bà thường không là bong bong nâng chui bà chạy đùm lệ bình thám bà chắc ngay ní cứ chết ngay lõ bà thường không là bong bong chui bà complete chui chạy đùm lệ iPhone phong hay chui xe ở ban là buôn tức ra máu mà nẹ nẹ bà thường ngay ní cứ miên chán dồn โอเคบ่าคุณชานบ่าจังขยมโซมาพนันในตำไลรอจูนบ่าต่อจังจูบเนียมซาจิตทำไมบ่าไงนี่มันมีนกาพนันในกระโดดไปเสียให้เต้บ่าคุณชานบ่าท็อปแฟนเหรอบ่าช่วยแชร์พ่อมาสุดได้บ้องสุดได้ฮัลโหลบ่าเอาคุณชานบ่าไงนี่ยมมีนตำไลรอทุกไลจูนมันเต็ดบ้านสำหรับบองบองในตรีกาบ้านนี่คือบ้านประเภทมาโดยมวยบ้านมาโดยมวยนี่คือขนมปอจูนตรมตายบ้านสามสับใบตะลาเตบองปนบ้านตู้สตางค์หล่อสะอาดบ้านสามสับใบตะลาบ้านมาจากการกราวเตี้ยชุบดุเฮ้ยบองปนมาสามสับใบตะลาแต่เนี่ยจูนหล่อเหมือนเด้นบ้านเธอจัดมันได้เธอสั่งมันบ้านบ้านนี่สามสับใบตะลาบ้านนี่คือเจียประเภทตู้สับโซนมวยมาโดยมวยไอสแกนก็จะได้มาล้อปลาให้คลายเหมือนแต่มาโดยมวยนี่บางไอ้นี่เมียนไอโฟนมาไงต้องเมียนหมดได้ทูทูไลบ่าเมียนบองเมียนช่วยแชร์ไอปลาพองมองนะบ่าโดยที่บ่าสไลน์โอนสไลน์หน้าบ่าสกอตอะไรนะนี่เหรอกดงับดัตูสับไลน์เมื่อบ่าคนชาร์จมองโอนมาปัจจัยล้อเหมือนแต่บ่าสุดได้บองมาแชร์แฟนหลับหลบไปยงบ่าคนชาร์จบองไหนบ้านช่วยแชร์ชาร์จบองไหนบ้านขยมการนับบ้านอัดเคยเกคอหมกตีอ่อนบ้านพญาแต่ห้อยบันไดอุ่นชัยตัวมือบันไดแคทจมมันเนี่ยนั่งกอดพ่อเราโหดจังก็มันเราโหดจังอะไรกอดก็บันไดได้ชั่วโมงบีลาบีในข้างหน้าเดี๋ยวมือโจมือแฟนอัดเคยเกคอมามินเตะโตในเกตอุ่นไงเคยประมาณตอนบาลาบีจะมาโยมโจเช็คยูนอ้อยสันบาลาบีลาบีพี่ยาลอยตามกระดบไอเกดได้ขึ้นกระแตเติมมาเนี่ยบาเมื่อสันอันเป็นขึ้นพี่ยาอินวอยพี่ยาไอเมาจังบาอันเป็นด้วยอันเป็นตอนแตเติมคางอินวอยหรือก่อคอมาเต้บ่ายวันพญามาน้ำเมียนบ่าโดยสันเดียทอมันนะโดยทางเก๊ก็บังลอยโจกรุบบ่าโอนเมียนบังลอยโจกรุบหรือก็คอมดำเล็กวันมวยนะเล็กตัวสามมวยนะติดตังมวยนาได้บ่าโดยสันที่อัดบานคอม้าก็บ่าได้จังก็เวียดดังท่าในนาได้ให้ในขาดนะติดตังนะไอคอมาเล็กตัวเนี้ยตัวน้องเลยยิ่งช่วยเลือดบ่าจังดังจังดังชิบะคอมาเล็กตัวเนี้ยตัวน้องเลยม้าบ่าหรือก็ดำเล็กมวยยิ่งคอมาเลยฮะปัญหาเกี่ยวกับช่วยแชร์อ่อยผัวเคยตามปีมซอมไหมมาดูจีโปรไฟล์ก็ดูจีอัดตอนเมนหุกไอ้ผมโชว์มือโอเคมาหุกเมนอ่ะปีใบนี่เต๋อบ่าช่วยเคยเต๋อบ่าเอาคนชาร์จบ่าจังยอบ้านอังกับมันก็ได้บ่าจังบอกบองจังบ้านกลางไอ้ช่วยคอมาเลยเหรอบ่าเลยตัวเนี่ยตัวน้องบ่าก็มันจานดองเป๊ะมันซ้อมมันให้ไงหนึ่งเทียดให้ดังถัดเต็งไอ้เด้บ่าจะเอาคนจานมา
mạch bà đón tế bà thân cho bà phía lối cửa bà tế bà bà con chán bà phố là chui bà thái bà bay đôi chiếm dũ bay đôi bà tập ra mấy bà bay đôi bà tập ra bà thử vấn có miễn ếch mà phây ẩn miễn tế nô bằng bấy miễn ếch bỏ màn bỏ ếch đỏ toàn miễn tế bỏ bà ếch bay đôi hốc bay đôi bà miễn là vắn đáy tay ở miễn truyền nguồn tích bà tỏ chẳng miễn mà đòi muối mà đòi pí mà đòi bấy mà đòi buôn mà đòi bà mà khá nhóm là phá đo tà lại chú này thằng ngày nấy lụa thu thay trên còn bàn tay về mình thu cho anh đấy tại ai cho tôi cho bạn bạn chẳng bị chạy chun bằng phôn và bộ phết bật nhị đại lệp xây anh đây đã mà đổi muối bạn chẳng mà đổi muối bà sam sập chiêng là lá bà sam sập chiêng là lá bà không có tôi ăn miên friend cho anh đấy họ khơi mẹ bà không friend cho anh đấy bà có cảm ơn là đấy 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 đã khơi mà bạn ở khuôn bò bạn ở khuôn bò bạn chẳng chui tẹt tơ mà và trong đăng mấy phone nhưng lượng tụ sạp hẹp tích bà học con tra mà sạch lên comment ít ai comment đây bà to bạn chẳng ai nên nhom mà chia sẻ và nhạp bản tích bà xôn muối tẩy lái trâm tài sam sập bà sam sập bay đà là miền scan cái giải đây bà xôn muối chúng tôi mà đổi muối sam sập bay đà là bà nhom su tha bà comment mà tích bỏ học con bà sam bay bà sang bay bông phôn nè trời ca mà miễn F4 plus là o và phi đôi chiên tờ lá mà vi ha sấp tờ lại là o và bay đôi mà phấy iPhone đọc mũi của miễn đá ba nâng e rồi thử bán plus rồi phay mấy của miễn này ba sang sập bay tờ lá bông sang sập bay tờ lá bà ngay ní ở miễn bởi dụ chan đê mà lên mà đôi pi ba mà đôi pi ní khi nhóm lụa chun ta học sập ram đê bà học sập ram tờ lá ba mà đôi pi ní cứ học sập ram tờ lá nè trời ca đã lên học sập ram tờ lá mà đôi pi bà học ram trở lại là o nhóm sâu mà clear stock bà chọn tinh tơ ấy bà ít cầm miên thì bà em phải cầm miên bà năng chi sách cho em buôn học buôn trở lại là học sập liền đấy bà ní trâm tài học sập ram trở lại thế bà nhóm bà chạy chun mong phôn thằng ai ní nhóm miên mà rồi mà pay bằng bảy chi chun bà mà rồi mà pay bằng bảy bằng hết bà sẽ bà em phải bà ní cứ sẽ bà em phải mong phôn mà miên tiền không ai thòm ná nên không ai cứ đưa mà lô bà chắc nè là cho man sẽ bà em phải mà rồi mà pay bằng bảy chi bà mà rồi mà pay bằng bảy chi trong ban tham ai xa để lốn tại đó mà miên ca từ này chun trăm rồi ba mà rồi pay bảy nên nhóm trai trên giờ pi tầm này tầm lập bom phôi này trong ban mà sản nóng xín xa lõ miên pi rồi nằng pi rồi mà pay pi rồi mà pay này cứ từ tua ban bà chân ăn caskin số mùi set hai từ này chun tha xa lõ mền tên tại đó bom phôi bà mở rồi phía rồi sát bà bây giờ như vậy tham mà tắc với cư việc ba kịp sân tại bà mở rồi phía rồi hai hai bộ phen ấy cứ là tua ban nơi tầm lại lõ bà hay tầm lập ở thể chuẩn bị ở phía bà còn phải chui chạy tôm mang để tay phong bà buôn rồi mà rồi mà pay bà pi rồi mà pay pi rồi là rồi cá bà đặt tầm lại ở phía xe chun ba chân sẽ vẫn lên đi và hàng chun bong phốn lấy đời xa bong phốn rồi cá chán mà không phải hàng chun bà lấy nhóm miên là bà phết ní bà nhóm lụa chun này thu lại đấy bà lấy nhóm châu mơ môi chun bà nhóm châu mơ ở môi chun bà ní mà đôi mà phay bằng bảy chi mà đôi mà phay bằng bảy chi ní bà phải đo chun trâm tay bà ní sẽ an tâm đó mà sẽ an tâm đó nhóm mơ scan chun bằng vốn mà lụa thu lại rồi bà ô scan đa thế bà ní cái đẹp e tâm đó pi đôi bà mà phay là lá sôn muối bà lấy sôn muối pi đôi mà phay là bà tận nghĩa chun mong phôn mình chân năng mình cam mình sổ mình skin mà tầm lại xong rồi mà còn chán bà sôn muối pi đôi bà mà phay được lá tận nghĩa chun thà sa an tam đong sôn muối đi nè đại trang man sẽ vén lơ bà đại miên camera bà tàng pi là o sa an scan cái giải đại đá cần chọn miên ca câu cả lật cả lan bài bài tế cứ nơi sử nóng tàng o camera đa tàng pi tàng camera tí muối bà nâng camera tí pi hai bà cần chọn hàng mốc mà tận nghĩa chun thà là o chú ba tam đong chỉ muối nâng mò can mà nâng tình yêu ca tình yêu chun đo tay một khay sôn muối pi đôi mà pay ô sôn tu pi đôi mà pay pi đôi mà pay bằng bồn á sôn muối trời ca đã lệ tình yêu chun tâm trời ba con cha là mà rồi đọc ba miến e pram pi pon đọc mấy cái miến đấy ba nâng ở đây buồn học buồn ba anh chăng trời hay sôn muối nhá ba sôn muối hai nhầm mơ ai phải to điện ba ní cứ che black bằng bồn mà che black mà rồi mà pay bằng bảy chi được cái này bà ni bông phôn cứ chép black mà rồi mà pay bằng bảy chi sát bà lốn mùi đôi phía đôi chùm môi nâng tua nâng cần chọn sát chọp chùm môi nâng bà cái hai tha
mô căn nâng sử vã internet 4G LTE để bộ phía đôi bảo ekran cho bác nâng mình miễn ca cốt cả lật cả lại như thế chúng tôi tố cư mở rồi phía đôi tầm đó cư ba kíp cả đẹp ế chứ xâm rạp ở tệ chôn VIP bà hàng mà như thích ai chưa cho bán hơi tầm lại ní cư bà sân tay rô tinh mình bàn để hơi bà rô tinh mình bàn thế mà rồi mà phay bằng bấy ní nhóm bà đưa cho lụa miễn tay bảo mán sập kriêng đi chân nè là chân bán là lại xôn pi pi đôi mà phay đôi khi bà chê bà lệ xôn pi pi đôi mà phay bằng bốn xam tập riêng của miễn ái chàm tích x bay đôi hốc em bảy đồng bảy của miễn bà hay nâng bà iPad ở hai em bảy đồng bảy của miễn bà xôn pi ở con chan mà ở con chan chui tinh xôn mùi bà nâng xôn pi gọi tờ lại pi đôi bà mà phay đấy bà xôn pi ní bà tình nghĩa chun bông phôn tha bà xa lỗ bà con chan bông phôn mà tờ lại trăm tay bà phân nâng tê bà hốc bay xôn xôn ở miễn đấy bà iPad đọc trực pram của ở miễn đấy bà nâng rèm buôn hốc sập buôn chi của miễn đấy chi sách bông phôn tờ lại lỗ ban thì nếu chun mà rồi phía đôi tha là os a trâm tài pi đôi mà pay thì ban chắc khi nhau mà phải chạy chun mà mình tay điện ban đi cứ phải hết ban đi đôi chọn đa hôm mà đa hôm mà lụt ban chắc phải to tiết ban đi cứ phải hết cái hai tha và sam sập pi chi ban một phone ai chơi đây cho sam pi đi bán bà sam pi đi nhau mới chun rồi bà sam pi đi sâu bảy sam pi đi cứ mai cơm có bàn tay viên nơi sẽ nóng xin tua sẽ bỏ mà em nè này trong man sam pi tiếng sờ bọ tiếng là chọn tiếng túa hơi nâng camera hàng cao pi scan thì giải đáy chỉ mua nâng thô cán xe va khăng nâng ốp lơ hàng lơ nâng hàng cao lư chứ ba chi bị xe cư mình pra tới miền ca lan khổng lai tê đời xa và phê ní cư sờ bọ nâng túa ế cron xín đem đó lụa trâm tay bà xôn bầy trâm tay mà rơi cao sập ram đà là mà rơi cao sập ram đà là bông bà mà rơi cao sập ram chân xôn bầy ba mà rơi cao sập ram đà là sam pi bông phôn bàn tay khi nhóm tình nghĩa chung tham bà xa tay mà đón chúng phụ chọn mà sân tua rồi bọ bà cứ nơi lo mình tên mà thầm đạp trời ca bà xuất sách bà đỡ bà đọc phai chi của miền này bọn buồn rồi chiêng bọn buồn rồi chiêng buồn rồi đọc buồn rồi mà phay đi bà ta lái xôn bay trăm tay mà rồi cao sập ram là bà chẳng bà to tiếp bà ở con trán bà sạch lớp nhóm miền lụa tâm rồi pram là tế học sập buồn chi ai đọc lớp ọt miền tế bọn ọt bà thấy bà em bảy đồng bảy mà rồi đọc đà la mà rồi đọc đà la bọn mà rồi đọc đà la ai lấy ní khi nhom chấp nam tư bà tập hết bà e bay e vòng bảy bà phi phong bà ní khi nhom lụa chun ơi mà rồi bà nhom lụa chun trâm tay mà rồi là thế bà bông phong tre cá bà mà rồi vòng pel em bảy đâm bảy mà rồi là bà mà rồi là ở con chán bà lấy nhom xô mà bà mà rồi là toàn đo bà toàn đo xmec cái vòng mà đo xmec là chạm tích bà hay xmec pi hai vòng mũi của bị xe miền tây bà do mũi ở thay do này bà nó thu của miền đấy bà chắc khi mà phải đo chun nơi tầm lại là mua tiết bà bóng phố là trời ca bập hết ấy rồi ấy chọn chập chập cho chập láng chọn chập khổ bà chắc bập hết xôn buôn ô bóng phố bà mình toàn ở tê xâm rạp xôn buôn đi mà đôi cái bữa nào bà mơ hồi xa đã lưu mẹn tên xôn buôn nè đã chọn mang xôn buôn mà đôi cái bữa nào xa bên plus xa là ô tình yêu chun mà đôi phía đôi tại lấy lo mình tên mà rồi cái sập ram là nôi của buôn của miền này bây rồi đọc sách ai cái sập là x bây rồi học bông bà sập em plus sam pi miền mà rồi cái ram bà chân sôn buôn bà sôn buôn lọ bông lọ sát mình tên nét là cho man sôn buôn thì nia chế pho plus ba sập ram cái sập bông bà mà rồi cái sập ram là bà thì nia chun trăm trăm mà rồi cái ram bông nhóm thì nia chun tha sập bọ hay nhưng mà sân tua lọ bà chỉ bị xét cứ miên khưởng miên chân năng miên cá cá thì nhảy chun mùi khai bông phôn do khưởng do cá do chân năng mà rối bảy gram đi tay từ lại ní lọ mà đây mà rối cái sáu gram mà bập hết sôn bún ba nâng bập hết ba mặt to ô bà ní mau hơi nè đại trang man sôn gram ba ní cứ bập hết bông bảy lơ ní cứ miên bỏ up hơi bia mà tắc tê bà chạy đón cứ ở miền khưởng mộc chỉ muối bà khưởng và phê khưởng xín chỉ muối năng ca bà cứ original xín tam đó bà và phê ní cứ chỉ năng ca và phê xmx còn bàn tay bà vô mặt đại chỉ muối năng và bảy plus hai và bảy plus ní còn miền pro op chu này chân nè là trang man và phê và bảy plus đại miền đầm lại trâm tại bay rồi bà mà phê từ là đi bà bay rồi mà phê từ là bom bom mà thầm là bom bom tre ca bộ phim ni bom bom miên kêu miên bỏ ấp miên mà set son pram nè đại trang mang bỏ ấp bà son pram lụa chun trâm tay bà bỏ ấp bà son pram
lụa trầm tay bay rơi mà pay đà la đi bà bay rơi mà pay đà la bà xôn pram bà bà con trời ca bà học sập buôn chi bầm bay lơ xôn pram bay rơi học sập pram đà la ờ xong tụ bay học sập pram xôn pram bay rơi mà pay ơi tớ xây ná nó vinh mà nốt buôn bay rơi đọc ai sẽ về nọt miền tê nova si y miền nova si y mà rơi đà la tê bà miền khương mà rơi đọc bà miền khương mà rơi đọc bà chẳng nhầm đo chung bong trâm tài bay rồi bà mập hay đà la bay rồi mập hay đà la bập hết xôn pram bà chẳng tư to tiết bong bố này chong bàn lấy bàn to bà cứ bập hết bà xử lý ấy tới ôi ok bà khi nhóm miên là một đen đi mùi bong bố bà thầm rạp tuôn năng cực chọc mặt sân nơi sửa nông lo tẹng à, bà chẳng bong bố này chong bàn bập hết đi bà con tài sơ tua tích tích đi bà ban này tha thì bỏ bia bàn nơi xin tiền oh phần tay tua sư nhóm lụa chun trâm tay ba mà rơi chất sập ram là tay sôm phạm mùi mà rơi chất ram ba mà rơi chất ram đi đó sầm nắm nhẹ đại sư tha bị cả ba mà rơi chất sập ram là bà lụa oi mà rơi chất ram sôm phạm mùi bà nó ba si mà rơi ấy thom đá bay rơi hốc ấy phạm mùi rồi phay giờ ấy phạm mùi phay có mùi cái ram nữa anh đang bà anh ấy nhầm lụa tại cao dưới sập ram đê lụa cao dưới sập chun nơi so mà cương cái vô màu bà cao dưới sập đà la miên ta mà cương có cái ốt skin hai dẹp cao dưới sập ria đê bà cao dưới sập ria bông bọc hết ếch bọc muối đôi mà phay pram tớp tại cái vô màu đi bà cao dưới sập ria ơi ơi hỏi cho em mà hổ bà một đê ni ở đây miên ơ vi ơ ta ư nhầm vô mà lụa tích tầm đó bà bông chui tên nhà thập em lơ pi đa mà lãng cổng đây chạp ọt mò tinh mà tất môn ở đây vô mọi mơ sao nó nát rơi ca đô chun bà lụa tại cao sập ria đây bà cao sập ria rơi ca bà đo chun trâm tại cao sập lá ở đây đây nhóm tình hình chui mà iPhone fix coach kèn ok vì sang sập ở hai iPhone X miên ta bay rồi thì ôn ơi sống tôi hoàng miên ta bay rồi thì lá đây ba chân nhẹ được trang man một hết một đe và to đi mà miên chân mình tên mà sập lạc ngay đi ui ban chẳng nhóm miên là bộ phết nhẹ để chọn ban là bù với sát tư và sát an phê tư bóng vốn mà đi bà nơi sát an mẹn tên làm đó mà thẩm rạp bộ phết sở vấn phân bà bóng vốn ơi không ai xót chô không ai xót tay mà đâu không ai xót bà nhẹ để chọn ban mà miên làm lại lõ mẹn tên công lịch bàn trai ca bàn chơi hàng mai nhật tích bà bóng chú tệ bóng gọt lấy coi con lại bàn tập bóng mà ở con tráng bà chỉ sẽ học tập riêng bằng lại đo hàng bằng bà tập lại xây bằng tập lại xây nova sĩ của đây và của đấy ban chân chui bà tập lẹ mà hàng cao ông tịnh mất xuống và hàng chung qua ở lấy nhóm xô mà ôn nhóm tập lẹ camera cho cao ông tích hay nhóm đang phải hàng chung bằng bốn hay bằng vô trong xô một đề nhé nhóm đang phải học đi tập lại hay đang một đề hay ngày nay nhóm lại bàn du tế rời xa nhóm chọn thơ Facebook bằng tay mà chọn thơ Facebook trong bằng ôn mưa hói tham bán sai bật nhom lại chu mà tham bàn tay ngày ní nhom bà hai chu mong phố bà đá hay nhom chọn clear stock tích bà bập hết chi chi bập hết Samsung Samsung của đấy ní bà cứ nhom miên ca bà cho thầm lại khang mình tên chân này là chọn bán mà đạn lại hơi đó của bà đấy bà thì nên chun tha lõ mình tên bà thì nên chun tha lõ chân châu mưa hói mà nơi xa là phẩm án rồi đi tí chật ở hói và chật goodbye see you hay bà chật hơi bóng ôn mà thời ca mỏ lươn lươn bằng tạch và dặn ở môn kê dọ nè bà tỏ chắc mưa hói là mưa hói trong ban mùi nào mùi nấy đã hói hình nhóm năng miên là ca mà cho thật lại và phép xem chút bà anh chân vơ một chuộc nhóm xa chỉ thấm mây để bà nít cư và phép một đêm mùi mùi để bóng ôn trong ban thật nhóm năng đạt đồng lại chút ở ban là o mẹn tên mà xâm rạp ở ngay đi bà chân nhẹ đại châu mơ nhóm xôn và cho thầm lái chun bà nhẹ đại châu mơ xôn mùi bà xôn mùi nhóm lụa chun trâm tài bà xôn mùi nhóm lụa chun trâm tài bà mán bà lụa chun trâm tài sam sập bay là tây bằng vốn mà xôn mùi đi sam sập bay là bằng vốn bà ấy bằng mùi đây phay mình cái giờ đất cả lên bộp hết zone pi trâm tài học sập ram đà lạt đây bong phố mà học sập ram đà lạt mà tình nghĩa chun tha lò mình đến ôi đập lửa mày thằng học sập ram đà lạt bà học sập ram đà lạt bà học sập ram đà lạt tình nghĩa chun lò mình đến bà mình men tinh tế bong sao mà nhóm tam đan ok học khôn mà
65 đô la chẳng nhóm tư bập hết một đê bập hết lại thu lại chun nhóm chọn ai bông bông chui tinh mà sử vấn phát nhóm mà lợi nhóm miên chán bạc nhóm miên chán tăng nhẹ chọn tinh đốm nặng riêng nhóm ba nặng miên tờ lại bà lo chun thẩm đạo bông bông trời ca bà complete bà chui chiếu bà tờ nia chun bà khô lý thí bà tờ nia chun thật sát sử nông mùi rồi phía rồi bông bông trời ca bà mơ ở hai bông bông mà tờ lại lo tê bà thẩm đạo nhẹ chọn bàn ai đó phải chỉ khai cái miền đấy hay po xây cái miền này po gỗ cái miền po so cái miền này trâm tại buôn rồi đắp buôn rồi sàn thì bàn chân này cứ sửa bàn phơi này cứ chỗ chán mà sắm lạp ông bố này nhóm đang thơ video sửa bàn phơi mui làm bay bu và bu lụa bàn này cứ nét để trong ban là tầm lái bà tầm lái là o mền tên mà có miền tầm lái mà đổi bài pram này ấy ra nhưng mà ở chơi này tích thao đấy bà này đôi chỉ nét để ở trong man scan mà này cứ ở scan bà ở scan này bà lụa tai mà rồi học sập ram là đi bà ông bố mơ ở hai scan fair chân sâu bà lấy bà màn đây bà cứ bà phết sâu bà lấy riêng ti bà sâu mấy sâu mấy sâu ram lấy cho sâu bà mùi này lụa ở trong tai mà rồi học ram với bà mơ ở hai scan mà tên bà ở chi phai miền bò miền bà ta lại lỗ ba chăng anh em rồi học ram trong man mà ở đây địa bàn đấy bông bàn đấy nhung chui đảo ban chăng học rồi học ram thế sản phẩm bà sôn một đề nhung phải mà nhí ở cả đám bắt hết luôn rồi bà lê sôn một muối bà tờ lái trong tay bà mà rồi học sập ram tờ là bà lại trong man là đã lê hỏi đã bà mà rồi học ram thế bà mà rồi học ram bà sôn và muối bà tờ lái lo mình tên bà em bảy đồng bảy mà rồi là bà xong mới bà chạm tích phần bảy plus còn miên này ba bảy plus này cứ nhom mà xong mới bom phun đạp vào đó bom phun mùi tiền bà anh chăng bà phết lấy bà to này cứ bà bà phết phần bảy plus mà những cặp phun họ bảy plus chú là miên từ lại lỗ ba bà bảy plus này bà bom phun trời cá bà từ này chú mà sổ bọ mà sân đây lỗ tèn ở thêm đó hay miên khương mà xét chú bom phun mà khương mau chân là món mà cứ bà phết khương xín hai mình miên chân và ấp chun tê bà x bay rồi nâng ấp scan ổn mà ấp scan chẳng hạn nhẹ lại trong mang khương và ấp hay chop chỉ môi nâng cái hai tha kêu mà set mà lệ riêng ti bẩm bớt lụa chun trâm tai và miên khương chẳng bay rồi mà pay ấp kêu bay rồi đờ là tê bản chẳng lụa oi trâm tai bà sâu bẩm bớt mình miên chân đây bong bồn nát và ấp đi và sản phẩm nhẹ cả đồ nụ sao vậy bà trong mang cả phần đằng tinh đây giờ đã bao trao từ đáy và ấp phần đáy dương miên khương xịn này chẳng thường bia mà phay từ lá bia chẳng hói cả bia ban vào ấp khoảng là tục nhà đây khác cả mọi bia miền bảy bạn chẳng hói cả ban cả lim tinh đây bàn tay vào ấp tôi không biết do từ ấy thế do từ bao cho từ đại đấy bàn tay cả ta ế dừng tinh lôi chờn đây và cùng oi tha vì ấp miền vào ấp kì và chẳng có bà có do năng tới cả lò đấy bà bay rồi mà phay từ lá thế bà sôm rằm pi đi bà nẹt ở trong man bà sôm rằm pi bay rồi bà mà phay từ lá và hết bà và bảy plus bà trong bong ngầm luôn ọt bong tê bong ở chia sai mà khăn tay phải tốt ổn ọt miên bong ngầm lúa tê mà cho bong ngầm lúa về chứ ai thì tiết bà còn xua hướng bong ngầm lúa bong non đó non đó đất đam đây bong bong bà bà phê này bong ngầm mẹn tên mà bà phê xích là học tập buôn chí của miên này bà chọn tục ở cái nhóm môi và sai làn tạ si tình dương nông phình ok bong chẳng chui chú ý hỏi mà đổi pram bà ta lấy trâm tay bong bong bà phê bà xôn pram muối xôn pram pi xôn bà pi ní cư bà phê xam sạp pi chi tặng bay ô mờ hỏi bà xam sạp pi chi dân khi nhóm bà chạy chun bong bro bong xoay con mà tinh mà cứ gọt rơi cho xa thay gọt oi tầm rồi bài pram cứ gọt vô cho lõm hơi mà rồi bài pram ní cư xâm rạp bong phá ôn đại gọt tinh cư gọt mình kriêng bà này tha bong phá ôn này gọt vô từ lụa bằng to đi gọt vô từ pram xinh xinh dân khi nhóm lụa chun mà trâm tay mà rồi bài tập pram đi co bằng tay ở lớn đi trong lúc mà đòi cao pram tới cùng ói vô cho lắm tha thời ca khướng thời ca bà chân năng thời ca thì ấy chư cứ ba bông bồn trong lúc mà đòi cao pram mong cùng ói của bà và cay kia mà đòi cao pram miên khướng sạm mà sệt nè để ói vô chân năng ca khứa lụ ói đi chân luôn mà đòi cao pram chun tay mà đo ba mà đòi cao pram thì là miên mà sệt chun hai từ nhà chun than đâu sản ông mèn tên này đó ba mình miên bà đo đâu ấy tê bông bồn bà xôn pram bay xôn phẩm bấy mà rồi cái pram cái pram nó miên bay cái đường nhẹ trong bán đã lên màu và đã lên hồi mà rồi cái pram bông phôn ọt miên chứ ra đến xôn phẩm bấy
xôm bầm bảy miên sát miên sờ nóng miên ca miên sổ miên skin miên tận nia nhà chun mà hay pram khai cái đồng bà thay ca đã lấy hay quality thi viết tận nia chun thằng lo ba mà đói cay sập pram là la mà đói cay pram bà ba là đấy đi bọn nhầm nhà chun ba con cha mà nhóm chọn ban là rem thông mà chọn ban giờ từ luôn to ok bọn bán hoa lá hoa lin bạn chẳng tư hai sầm đạp và phê đi bạn chẳng nhẹ lại chọn ban đầm lại lỗ mà cũng lấy tẹt tôn hàng mang nhiệt tịch phong hay chọn ban bay buôn pram kêu ấy còn miên này nè sầm đạp nhẹ tới cá bà cứ từ nhẹ từ non mà hàng phổ ôn phong bà con cha đầm lại lỗ xôn bảy mọi cái phèm ô bong vô đỡ khó hay bong bà tình nia chun hạ bong lỗ mình đến bà tình nia chun hạ lỗ hay cái chọn tua thì bỏ ấy bong phổ mười hai bạn nơi em một ba mình mệt liên sau tế bong phổ là bạn ấy cứ bạn quality ban chân bị chẹt chun là lấy to tiền ban chân nhận lại trong ban bập hết bà e pram per pipon đập pram em per đập hẻm ní vì muốn nhầm lụa hàng pram tại ngay ní nhầm lụa chun tại hàng pi tê ba mà rồi bay hàng pi nâng mà rồi pi và lụa chun tại học sập pram là bà nhẹ thời cá bà đã lấy bà chân hai sập từ lấy thẩm tại hai sập pi là thế bà hàng pi bà lụa đó là lụa đó là đi bà hai sập pi là tê bà bập hết mà rồi bay ní hai sập pi là bà trong ban rồi phay bảy chi miên sập bảy plus bà lấy bon trong ban rồi phay bảy thời gian bà lấy cái nhóm tranh mà rồi mà phay bảy chun bò ba mà rồi mà phay bằng bảy cái đẹp e làm đòn bằng bốn mà ní bằng bốn mưa hỏi mà rồi mà phay bằng bảy bằng bốn mà ní cứ sình nóng cái đẹp e bà miên làm lại lo làm đòn ba mà rồi mà phay bằng bảy nhẹ trong ban mà rồi mà phay bằng bảy ní cái nhóm thì giấy xa làm đòn nhóm bảy trăm ba thì giấy tờ lại bà on stage thế bà nhẹ lại do sình nóng xin thì nông xin miên trang miên ca miên tình yêu chun trâm trời đo chun trâm tài bà đo chun trâm tài bà pi đôi mà phay là bà pi đôi mà phay là sập bên phơm rồi phay bảy mươi thôi ôi sao mình tên mong phụ nữa pi đôi mà phay là mà rồi mà phay bảy chi bà pi hai và mỗi là miên đây mà rồi mà phay bảy chi vòng nhóm đạn lơ tóc nhóm đi lo mình tên pi đôi mà phay là đây bà thầm ra bọc hết đi bà lấy xôn bằng buồn ít pi đôi mà phay được lá ở thằng này để tại sao vía bà sẽ nóng xín hay cái đẹp ASAN là ổn tình yêu chung trăm trời bà bằng bốn mơ hỏi bà mảnh miên bó đống lụa ở bán là lùi lùi ai tê tốc ở bán xa lụa chung là tệ chung ọt khoa nhạc tên đông tích tuốt cơ dương lụa đài bà dương bà chập thông tích bế chập tạ buôn phải ám khứa ngọc kê chui tên như này bà chẳng có miên bà bằng bốn thời ca đấy bà chỉ sách miên bằng đồ cho ích hoặc bằng đề bằng ở trên này bà ta lấy lỗ bà trâm tay pi đôi mà phay ta là bà khi nhóm bà cài lụa tay nhóm bà cài bằng lụa tê hay gọi bà cài thì lôi cái đài chân trong chơi là mong bà ta lấy trâm tay pi đôi mà phay ta là sách lơ ép lơ còn miên này bà chân tư vô to tiết xâm lập bà phết bà mà rồi mà phay xam từ pi chi bà xam từ pi chi ní còn miên này chúng nhóm tư là lấy vào to mà rồi buôn ấy cứ vào hết bà F4 miền F4 là bà F4 ấy bóng phố thời ca mà lụa chú ôn trâm tay bà F4 thu lại đấy ai xe của miền đấy bà F4 ấy lụa trâm tay pi đôi chương đi bóng phố mà pi đôi chương đi bà pi đôi đồ la mà pi đôi đồ la lấy nhóm xôm đại xe mạch chung bóng phố pi đôi đồ la bà pi đôi đồ la pi rơi từ lá ok bạn ấy cứ pi rơi từ lá sầm lấp ba mà rồi bốn từ nhiều chun mong phôn trầm trấy ba khối thì thi mà rồi phê rồi ban chẳng ai tư một hết một đen đi và to tiết bà miên là lấy đọc làm bốn bà lấy đọc làm bốn lấy đọc làm bảy lấy đọc làm muối bà lấy nick của miên lấy một thầy bay lấy đọc bốn bà nhóm lụa trong hai dụng mánh tràn trường na hay có thay đá hay xôn của muối bà lấy hạ lấy ní của miên mà phay lấy đọc của bấy của bó ở hai ông bố mà chất chiên sai đập khướng ở lĩnh hay là sao tay và phần năng đi bà chắc lại xa bóng bốn trời các nhóm trong bằng hai chun nơi của phê môn bà và phê ní cứ xe mạc bóng bốn lại lõ bà bóng bóng nào bằng nhóm trong thá lọc bóng mà nơi bà hàng lọc tình chi sách bà ở khuôn bà xong tốt bóng bây giờ dạy khó bà và phần mà đây ní bóng phôn cứ viên lan và cái chọn có bàn tay là ô bà mà sao mà những nhóm tục ở kia được hai còn bàn tay còn mà mơ có ở thời
có đã thử có đã ban tin từ mình ban tin mình chắc là bạn đi nơi lợi đi chân nè để trang online thẩm một phần này bạn lụa chun tập buôn rồi là tay bàn tay tua sạn tua viết cứ cái đẹp e đẹp lòng tua viết ở mình có bật tì bà tua mà dân đi cứ cái đẹp e đẹp lòng nè để trang bán bạn lấy một đen đi và cứ lấy và mang mảnh xôn của buôn cứ xôn lấy đọc à lấy đọc đi cứ lụa oi trong tay buôn rồi đợt là đi buôn rồi đợt là bóng bốn tình yêu chun thả lỗ mở rồi phía rồi ba mà sân pra con tại bãi con lan đấy bạn chẳng buôn rồi giờ lan nè để chọn bạn thu thay ý chọn bạn thu thay bạn thì tiết sai nhóm đồng miên và phê cho bạn là miên làm rồi mà pay mà rồi sam mà rồi ha có miên này chẳng bóng phố nhằm tour sản áp hóa bạn chẳng buôn rồi giờ lan đây bóng phố mà buôn rồi giờ lan thầm đậm bóng bóng chọn phở cho bạn là mà buôn rồi giờ lan anh ấy xe mẹ kê bóng phố bạn phải là có miên thu thay đây bạn lịch đọc thu thay mình tên bóng phố tập buôn rồi giờ lan đây bạn lịch đọc buôn rơi từ lá và buôn rơi từ lá thì phải làm rồi phải cầm miếng đấy ba tây tiết bóng phốn ba lấy đọc mùi ní nhầm mơ chun ba lấy đọc mùi ní tôi chỉ xa thế mà ô lấy đọc mùi ní nơi xa lo thế ba nơi lo xa thế cái chọn vía mà sân tài nơi sân tài ba từ tua cho bán mình miền ca cột khang đê bật tật hai tới cứ lo pra bàn hai sầm rạp tua hàng cày ní riêng cột hàng cày ní bản tây bạn chẳng để xa việc chẳng nhóm đã lấy riêng ti đọc môi và lụa trong tài bà pram rồi mà phay tế của bài phía comment này pram rồi mà phay là bạn nhạc rơi cá bạn chẳng một hết ấy ai sẽ phải cứ pram rồi mà phay và lụa thu lại tế bạn lấy đọc môi bà lấy đọc môi bằng đọc môi bà pram rồi bà mà phay là bà một hết đi đã là cột bà cột thách bạn chẳng một bốn rơi cá bà xa mình tế mà nơi xa tu biết nơi xa vòng bà sống bộ sống bọ xa tạm đoan mà sống bọ xa ảnh chẳng tới ca lấy đọc môi pram rồi mà phê từ tua ban và một đề đến nhóm tình hình chung thật từ tua cho bạn ban ta lấy lo lấy đọc môi ban đang châu và một toàn mắc cứ lấy đọc pi mà lấy đọc pi ní cứ ở bà chạy chung mình thái mà lấy đọc pi bằng phố ảnh mưu bán bà ní cứ lấy đọc pi xâm rạp bằng môn trời cáp bác tay khẳng lơ ní cột bằng tay tế xâm rạp tua nâng khăn ông viết cứ pra ban lo bà lấy đọc pi chúng sắm lấp lấy đập pin đi mà khi ông lựa chun trâm tại bà pram rồi sam sập từ lá bóng phốn bà pram rồi sam sập từ lá bà chất ao hơi nè hs mạc đi pram rồi sam sập từ lá và to pin năng máu tầm lại yến lại bình tĩnh nhá bà pram rồi từ lá ơi tụt tôi pram rồi sam lấy đập pin mà sai phốn mà lên hai ở con trai chăm chú kia bà lấy đập pin pram rồi sam mà nhưng đã thả xa tại đó mà xa tú tại cốt và cốt thạch mà ôn ngọc phong thở ra chan phong đã lụa sai chăm cho từ lụa bà lụa khan tê và bà đi ôn hình giấy thoáng mà còn bàn tay chia chia mà ra nơi là tập hào lò chún hay ai cho từ lụa bà cứ cũng khó bà chẳng mong phong nam để trời cá cũng lấy bà trâm tại pram rồi sam để bà lấy đập pi bà từ nia chún hà pi rồi bay bà ok à con chán bà lấy đập bay ní co sầm bọ sa đá mong phong sở bỏ sát mà tua mà sân ấy nơi lo thằng oh ta say sợ cần chậm mình chỉ clang cứ ai ta tua cho bán bà sân tay mà rồi phía đôi bà mà tắt nơi sát thằng camera mục hay bông phôn bánh dây hướng scan đấy scan cứ đá hay cái chọn ot bông phôn nơi p này cái chọn bị ốt bông phôn châu à và phê đấy ấy thô thun nó ban đi nơi về bông phôn châu thô thun cứ của bạn bạn chẳng ta lại và phê lấy đọc bay nick trong lụa chú trâm tay bà pram rồi sam sắp đà la đây pram rồi sam sắp đà la bà pram rồi sam sắp đà la từ nay chún bóng phốn bà mà rồi phải rồi sa là o mình đây pram rồi sam bà anh chăng bà to tiết nè lại cho ma là lấy bà to bà cứ lập hết bà học con tròn bà lấy bà to cứ lấy đọc buồn bà lấy đọc buồn ấy cứ nhom mà sâu bóng phốn mà lụa tập pram rồi thế bà bị cốt khăng mình tên bạn chẳng câu khăn mình tên bóng phố trời cá mà pram rơi từ lá bàn tay bây giờ giấy pi sổ bọ nâng tua viết bóng phố cứ lọ sạn mà tình nghĩa chún khô lịch thi bà mà rơi phía rồi chẳng lấy đọc buồn đi nè để trong bán pram rơi từ lá tê bóng phố mà pram rơi từ lá bà lấy đọc buồn pram rơi từ lá út thạch bóng phố nè trời cá do tự út của bán do tự pra từng chân của bán ấy bà và tăng đặt mạnh tích mạch út tê bóng phố nơi viên mình chìa bà khỏa đấy pra bán bà pram rơi từ lá và lấy đọc buồn bà tình yêu chung thật là pram rồi đó là lấy đọc buôn mà sẽ ăn bên đến mà sân nâng tu bằng vô dừng dây chè mong ở sạp này bàn
bạn hãy tham sân đường tua con ôn mạch hiệp thiếp ấy cứ mà sân đường tua cứ lo mình tên bạn lấy đọc ram tập tôi bạn lấy đọc ram muối bạn lấy đọc ram muối nhưng mà mơ chui mà lấy đọc ram muối bạn đi bạn lấy đọc ram muối này cứ ram rồi mà phay mà lấy đọc ram muối cứ ram rồi mà phay và lo prà lo từ nia ba thầm lập hai này cứ câu tập hàng đi tế cầm lập hàng lớ cứ chọn hàng khổm hàng này cứ lo tầng o nhưng chẳng mong bọn anh bắt áp hệ skin mà áp hệ tiết cứ việc cắt cho mỗi những ca câu nó lưu thạch ở trong chẳng mong bọn bắt tới cứ ai từ tôi vô ban mà pra bán trâm tại pram rồi mà phây hay bị chạy chung tha lấy đọc của mỗi ní cứ miên khướng mà xe chun bà miên chân áng miên cát miên sổ miên screen mà xe bà cứ ọt miên lụ ọt khướng ai bọn bọn tê mà tờ lấy ní cứ miên khướng mà xe chun mà lấy một đề này bà khi ông xôm đã tha lấy đập và muối cứ sát bà sát tại đó bà sát sổng bọ bọn á sổng bọ chân trời ca bà đã lấy mình tên mà hay khi ông bát có miên bập hết sở vén plus mà đôi mà phay vòng bảy chi bóng ôn này trong man mà sở vén plus mà đôi mà phay vòng bảy chi bà ru ron lang mà mang thích smartphone và đo chun nơi đầm lại lõ bà đầm lại trong tại pi đôi mà phay được là tê hai châu sắt đặc mai sốt nè để chọn bàn bảo ơi không may sốt tay mình đâu mình thoa mà ra đây là ní cứ sốt tay mà rồi mà phay vòng bảy chi bà không may sốt tay mình đâu mà rồi mà phay vòng bảy chi bà sai nhưng chập đam sầm rộc tè tục hỏi bảo ôn hỏi máu cứ bập bập tay mình đâu lụa thu thay thế bảo bảo mà trâm tái bà mà rồi mà phay vòng bảy chi pi rồi mà phay được là từ nay chú nói bảo ôn bà trâm tới bà mỗi phay bảy ní nhom đồng thơ của mẫu sấn sầm rạp bà video ngày ní chào mọi người đã mơ video thứ hai này cũng sẽ chui xe mà đang chui bà like page phong ba mà rồi mà pay bằng 7 chi pi rồi mà pay thế sao nét để trong master pi rồi là bà nét để trong master vì ai master túa hay đang master thạch ba anh chàng lấy bật to bà cứ lấy đọc bằng 7 bọn phong mơ bà bật hết bà lấy đọc bằng 7 đi bà lấy đọc bằng 7 đi cứ bật hết vía bà viết đại sạch túa khăn hay tầm lại là o mẹn đến bà khi nhóm lụa chun trâm tại pram rồi bà mập pram rồi đờ la tê bông phô mà pram rồi đờ la chân nè để chọn man bập hết đi bà pram rồi đờ la bà để xa vía bà bay thạch hàng lớn đi bằng tạch chân nè để chọn man tầm lại thu lại tập pram rồi đờ la tê bà thật như chun trâm trời sổ bọ với bông phô mạch mơ đê tua chay nhanh bông mà chay nhanh thằng tua tăng sổ bọ tăng mà sân tăng cái khó cứ nơi lo bà trâm tại pram rồi đờ la tê bà chẳng bố lây bằng to tiết bà cứ lây đập làm buồn lây đập làm buồn bà lấy đọc làm buôn đi cứ lò bà lấy đọc làm buôn cứ pram rồi bà mà phay là ông bôn mưa hồi bà riêng khang lên đi bàn tay đi bàn tay sạch cái chọn hàng khổ mấy cái nơi lò sát chẳng cái chọn nâng non cái nào cứ nơi chơi nhanh làm non cái smack đi cứ làm miền đọt đồ đi nè để chọn bán bà xong tôi bà lấy bằng bữa buôn đi phải mỗi bà đi anh đi pram rồi bọn lấy đọc làm buôn đi bà đi cái chợ hàng khổm đi khăn láng bà xâm rạp ca pra thì nếu chung trâm tại pram rồi đó là đi pram rồi đó là bà cũng lấy đã lấy bà lấy đọc bằng buồn bởi dân dậy bị tua nâng mà sân bạch mơ đây bà thần nia thả em tâm đó bà chăng bập hết lấy ní bà lấy đọc bằng buồn nhóm đạn là sát bà sát tua bà bật tay cô thạch lăng bà cô thạch lăng chân này là chân bán bắt đầu chung tới lại trong tại pram đôi tới lại đi bà bọn ở con trai bọn tình bị đào mây về lùi ở rùi hai bọn ta ở toàn màn ở bán xe ôn ở bán nhóm vô tập xe ở hai ở mình tốt xa mà đám nơi hàng đi chân bá thầy tử mẹ bà lâm lang mà tốt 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 tới hai đọc bà chân cho lấy đọc làm pi hay nâng lấy đọc ra mà lấy đọc làm pi bọn bốn lấy đọc làm pi đi nè để chân bán nhóm lụa chung trong tay bà pram rồi mà phay đi pram rồi mà phay đi riêng bà đã sai sợ hàng non hàng khỏi bàn tay co bàn tay và cái chợ hàng mốc nơi lo sạt mình miên ca cốt khăn đi và nơi thành nóng lo tèn o tèn tua tèn thủ bọ tèn mà sấn bà cứ phía rồi phía sân tại cây sao bổn muốn chạy cây sao bổn muốn hay pram rồi mà phay đi hay ở bàn đi tờ ọt mà ọt ban tờ tua ban sai cứ nhom clear chào ai phone nhom ấy nhưng mà tục tê về phố ai bàn đi cứ ai bàn đi cứ cho người thay dương bổn mẫu sân đi bà vợ thở cá nhóm chập đam bành hơi và nhóm bành ở kia hơi bàn chân tờ lại lấy đập làm pi bằng phôi mà pram rồi mà phay là pram rồi phay là nấy cứ sạt nhé
bà sát lo pra tế bà sầm rạp sầm bọ pram lôi phay lá tình yêu chung tâm tư rồi đập bí của miên này hay nhóm xô mà đã lấy đập pram mùa sân mong vốn chàm tích bà đi lấy đập pram bà lấy đập pram ít nhóm lụa chung ai pram lôi mà phay là bà pram lôi mà phay là mong vốn là lại lo mẹn tên vì phố mà sân ít nơi lo sát bà tàng tua bà tàng sầm bọ bà tua sầm bọ khăn ông ấy nơi lo bà mà xin vi ấy hay scan một cái mảnh giấy anh ấy cứ dùng khăn chiên bà cả chọn viết cùng ao tờ việc bay bà phải phê xmen nếu bây giờ là câu câu chẳng hay bong bà thầm khăn là o miên thần nia chun tâm tư bà chẳng nhôm tư và to tiết nhẹ này trong ba mình khai mà đi pram rồi mà phê thế bà lấy đọc pram bà chẳng đời xa thứ hai ní cứ miên chân ơn và bà này tha ồ mớ bà trong mơ sân mà ní cứ môi đọc pi đọc bay đọc buồn bà đọc pram đọc môi đọc và đầm buồn mà lên mà phây lên mà phây nên sao mà kêu pram rồi đó là bà chẳng ở hai trăm lên mà phây làm nào vậy sme hai cái lên vào mẫu sân này vì bố câu thai ní cứ bị ở thứ hai hai năm tinh cái máu gọt ban trở này ban là mà phây khưởng đi làm nào luôn chẳng mà bố này trong ban và phết ní ai cho tập ra ban và ai cho tập ra ai cho tập bà lên những game đi gặp hở bọc chi ban làm nào tu với cứ xa tầm đâu tua với bông bồn tính mà rồi ha bông bồn là miền phanh ha ấy lụa thời ca tua thời ca ấy thay á tua với mà rồi ha sắp được la và tua thay mình đang đi smack nè lại đăng ai đăng thay đi smack cứ tua thay hay mà xin scan cả thay đây và phê để con cả thay đây chân từ lại ní cứ từ lại tôi cặp sạch ao chân nè lại do tới cứ thu thay hay từ xa và ở miền ốt thay cả miền ấy thế hay từ lại lựa hàng chế khó khăn đó tao mà rồi từ lại nó hay tính tới cứ mình miền ca kha đấy thế từ xa bà để sao biết xa tới hai và xa tới hai bà chẳng là pram rồi tới bóng bốn bà chẳng bán đã lê bốn bóng bà ở con tràn bà chẳng ngày nay nhóm một trẻ chung hai nhóm miên tràn đôi chi lấy nhóm mà phép ta lấy bà lên mà rồi pram mà rồi pram nè để chẳng bán ở cái đó bắt đầu được bà ơi bà ôn đi nữ bà mà rồi pram đi nhóm lụa chung ta mà phay chương là đi bà mà phay pram môi là cho họ cả để bảo ơi dạ đi bà mà pay vào môi là mà pay vào môi là bằng phone vải xịch hai vào phê một đề đi lụa chun tại sam sập ram là thế mà chu xịch sam sập ram là bà nhôm tròn vài của đấy trên cho nhỏ phụ nhôm chặt ba hàng thứ mấy ấy hay hàng thứ mấy còn nhôm bạn lụa bán cái đấy hiện đại bằng phone là chia sẻ bà sam sập ram là vào phê mà đề vào phê đi bà ai rồi ba mà đổi từ là thế mà xôn mà đổi một bờ anh mấy chẳng ba mà đổi một bờ tao mà đổi từ là thế mà đổi một bờ đi nè để cho ma mà đổi một bờ bằng phốn mà đổi từ là mà đổi từ là và mà đổi từ là bà xe hơi hơi tại ở đại bán mơ đồ vô thư ca ok ba bộ phê này nhầm lụa chun học sập bà chê sách bí bóng đọc bằng bảy học sập nhầm clear hơi bằng phốn á học sập bà chi sập bàn chi sập bàn muốn mà đòi ha ngày nay trong đội chun đây mà đòi sai đi bà chi sập bàn nè trong màn chi sập bàn đã thời ca đã lệ miên khử mà xét miên tình nia mà đòi sai thay lại với bằng phôn nhom promotion đi bà promotion đi bằng phôn á mà đòi sai đi mà đòi bằng buồn bà mà đòi sai ba và phê chi sĩ bà chi sĩ ngày nay nhom đại cọp tam đó bao sầm tốt và phê đi ba và phê này vì muốn nhầm lụa A bong anh ấy mình mến anh ấy A pram bì bong nọ bẩm bớt ba A pram bì bong nọ bẩm bớt mình mến A pram bì bong nọ pram bì bong ấy nhầm lụa chun trâm tay bà học sắp từ lá đi vì muốn lụa chun chất pram mà lấy nhầm lụa ta học đi từ lá như thu thay hai nhầm lần thơ bẩm mẫu sân viên mà xa tiết tầm bẩm mộc viên tế mà nhầm lụa nó chất pram tại ngày nhầm lụa ta học sắp từ lá đi và nhập thơ bị đâu ok ba lấy đọc mùi lấy đọc môi lụa chun trâm tài sam sắp đà là mà sam sắp đà là nè trong ban mà sam sắp đà là sam sắp riêng đấy bố ơi lấy đọc môi chi si thao mèn tên ôi sam sắp riêng ngọp ơi bà sam sắp riêng đấy mà miền ca lụa chân địa tê bông bông mà sam sắp riêng đấy mà rồi đọc môi mà rồi đọc pi lụa tài chất sắp đà là đi lụa thu lai chào chất sắp đà là ba dương trần anh du ơi chất sập riêng nè để mình
đọc pi ba đi bà chất thấp đà la đấy bà chất thấp đà la rồi đọc bay sang thập điên o hai bà sang thập điên rồi đọc buồn pi môn mà rồi pram bà toa mau tiết cài pram ấy lời ní cái nhóm lụa tập bay thập tê mà rồi đọc buồn bay thập chê phô plơ nẹ tinh chê phô plơ ngay ní chỉ nánh cọc bay thập điên tờ lấy môn nhóm lụa mà rồi pram cầu mau cài pram cầu mau tiết bay pram ấy lời tập bay thập tê bông bông đang hay chê phô plơ nó sẽ ăn bay mấy tờ lấy mấy hay cái nhóm bạch bèo bay tiết tê không nói ra chiến chớ này trong sạch phật nhóm năng lai và to tích tiết phố sạch phật nhóm cho biến câu ở và phun cho biến câu riêng online lần chẳng nhóm nơi tia hiển du tích ba mà rồi đọc pram lũ ơi trâm tay ba mà rồi đọc pram bông bông ê sạch lơ lũ chun trâm tay ba tờ lái lõ mẹn tên tờ lái trâm tay ba cái sập pram là lá đây trời mà cái pram mà rồi đọc pram bạn snap tích tích đây là tôi cho bạn cái sập pram đây ê xích lơ bò mình mèn ê sao đi ta lại đi gọn miên này bà nhầm lụa đi nhầm lụa bằng một khăn mèn tên bà ê xích lơ cái sập pram là lá mong ồn thụt lại à ơi bà chi si nàng chi si skin nàng chi ếch thù sam sập riêng sam sập riêng mà rồi đọc bằng muối sam sập riêng ba bằng phết mà rồi đọc bằng pơ mà rồi đọc bằng pơ ní ta lấy ta sai sập pram ta lấy đi sai pram ba còn ổ xí mình có thể sử dụng những ổ tí bằng bố mà miên khát mà một đề khác cứ khát tại đó ba sai sập pram đi mà rồi đọc bằng bay bà khiêm lụa ơi mà rồi bài pram bà ép bằng bầy ba cái hộ cho nên ta lời những nhóm thử bật chân hay mà rồi bài pram mà ép bằng bầy bà muốn cái đó nè lời ní miền hơi mình lại đòi tế mà rồi đọc bằng bốn trong tay bà hai sập riêng bà khiêm thật xa là ê xam sập ní mền bà ê đọc cái pram ê xam sập bông bông mà rồi mập hay cái tinh cho nên là hay nâng ê A cái hai A mà pay mà rồi đọc bà đi cho anh nè bà A sam sấp nè để trong ban mà rồi bà ta lấy trong tay mà rồi mà pay từ là để trong ban đặt lên mà rồi mà pay từ là A sam sấp camera pi mà rồi mà pay miếng khử mà xem ba mà rồi mà pay hai lấy riêng mà rồi mà pay điện ba mà pay đi nhầm lụa chun tâm rồi sai đây bằng bốn bà lấy riêng tim mà rồi ba mà rồi mà phay môi lụa hơi lợi đi mà khi lụa tam rồi sai chú tê và phết em bảy đọc bằng bảy ba mà rồi sai em mà muốn lắp pi rồi sai ba mà phết mà đây đi ba nhóm lụa chun tại chất sấp pram là la chồng mà chất pram em bằng bảy đọc bằng pơ em pơ đâm bảy em pơ đâm pơ tại chất pram đi lụa thu lại mình đây mong ổn clear hai darling mà một đây đi chất sấp pram là la ba hai prophet ba lấy đọc bay ba lấy đọc bay có miền lại lo đai bông bồn ba lấy đọc bay lu ơi bông bồn trâm tay 60 đô la đi a 8 2018 miền 2 kreng lu 60 chuông chưa tục ba 60 riel ba 60 đô la đi lên mà pay buôn mà rồi mà pay buôn ta sai sập riết đi mà sai sập là ôi khăng nào vừa ta sai mà không mà nhóm mẹ hình giấy bóng bốn mà nhóm ta sai pay nhóm tầm đó mà mình khăng na na thế bên tay ô mình thôi mình đã ba cái nhóm đó chun một đen đi tay mà pay bằng pơ ta là đi bóng bốn đã hao do một đen đi từ lụa do một đen đi từ pra ở thay đi mà pay bằng pơ đi khi ông hiền thì dây thả ớt lại đây nè ớt lại đây riêng đi ớt lại đây mà phải bờ đi thmo can pi pon đập bảy nó bà pi pon mà mình đập bờ cái đập bảy đây đang xa lỏ nè mưa hay đang xa lỏ nè pi pon đập bờ môi khai bờ môi mà phải bờ đi tinh ớt ban đi hay mà sân chơi nhanh
bà nhầm lụa chun tới bóng phố bằng chỉ khát bà mán đấy trái bóng phố nhưng bà nhầm miên đi bí kriêng nhầm lụa tà học pram đấy chọn ở hơi học sắp pram đó là chê bóng phơ bí bó nọ bóng phơ học pram miên đập bí đi bà chi thu cái nhầm lụa chun tay mà pay pram đó là đi ở hơi ná mà pay pram đó là chi thu mà rồi đọc mỗi pay bờ ba mà phết mà đê mà rồi mà pay bầm bầy lụa trâm tại sam sập bay đây và sam bay ô à sam bay sam một mùi sam một mùi chúng tôi bảo là o sam một mùi là o mệt tên là o mệt tên mà bôn sam một mùi nhẹ lại tay cai do tam khi nhom prap ai con thông sam một mùi prap bệnh nhá prap bệnh ban atlay đây tận nia chun nhẹ do sam một mùi mà rồi mà pay bầm bầy ni đây riêng atlay đây tên ai tập ban tập ban đây mà chăm bay tập atlay atlay mà đôi mà phay bằng buôn là lấy riêng mà phay bằng buôn mới tiết mà đôi mà phay bằng buôn lụa ta xam sập ria đi mà bị phù đòi bê thở bật chanh vía ha ơi hãy cho nhóm gọn miên bê bằng màn tiết tái bằng màn ngay tiết nhóm là vô hai chân nhóm bàn lại lụa thảo thảo tê hãy cho nhóm đừng thơ video đi môi và hoa bút chân bằng bồn là chân bàn tính cứ bàn hai thảo thảo cho tam pra tư bà chân xam sập ria đi mà đôi mà phay bằng buôn đi bà anh chăng lấy bà to muốn chết cư à bà phê ní cư học sập bà tại mai nhà tích lụa tả hai pram đi lấy đi lụa cháo bà bà bố không khăn ná nè để tinh môn học sập học pram bà mô sân nhóm đi bà cái nhóm đăng xẻ với nhóm ta mình thấy chết nhóm lụa cháo mà bà chăng mà rồi xam sập học sập đi bà ní cái giờ tập rai chăng ấy dạ thông tố hai pram cái tinh nhóm cháo ná bố bà hãy nhóm bàn an cảm ơn này cũng khăn khăn tới phải tô bông bông này ra nhóm chọp like bà ta hay hay còn bà anh dạy cho anh đấy mà bà xam sập học sập riêng ba và phê học sập mít nhóm tình yêu chún mà cứ scan cái dạy đáy bà đá hay gì mà xét cứ mà sân thần nóng tay đó bà đo chún trong tay học sập là đi bà tình yêu thật là ô mình đến bà nâng và phê ba mà rồi xam muối mà rồi xam muối cái nhóm lụa chún trong tay xam tập bay đi đi bà sáng sắp bay giờ là bà rồi xa mùi bà chân ngay xa ai nhóm năng bà ní em cũng muốn lơ vì rồi xa này để chồng mà nát nơi xa lò lò mẹ tên em muốn lơ nhóm miên rộp rồi cứ đường bà không mở rộm mạch thả ớt đi và là khi nhóm mình chồng lụ nó chưa dài mà nhóm mà chồng toàn chồng lụ em cũng muốn nhóm thơ video của mô sân tích ớ lời bây giờ xa nó nẹ này mà tinh muốn tinh nhà hào tên á tinh nhà hào tới bà ta lại lò mẹ tên em cũng muốn đi mê chai cho bà tê bóng bốn pi rồi xài ba anh chăng khi nhóm mà mang cho tích smartphone mà xông lại em nó khốn mà phục mai bóng bốn ba anh nhóm lụa tập pi rồi cài thế mà chi bóng bấy ba anh à, nếu mà rồi xam pi bóng bốn pi rồi bà cái bà cặp với nhóm này thử lụa bàn thay này chơi món đó bà bóng bốn thử cài lụa chạy nếp ra bà pi rồi cài thế bóng bốn pi rồi cài hay sam muối ní lụa trâm tại sam bay đây bà sam muối sam sập bay rồi lá mà sam sập bay rồi là bà sam bay ní cứ scan cái giải đầy bị chạy chun hay bị chạy chun tiết nhà ta đăng thản đang scan cái giải đầy nè scan rồi giải đầy bằng phone mà mình mến scan rồi giải trường thế ô xong tô anh ấy 2 gram tê bằng phone nè nhưng mà chạy chun anh ấy 2 gram là lá tê mình mến học sập tê 55 mà 55 là last ประเภทนี้คือสแกนกระจายได้บ่าทลายเหมือนเต้น55บ้านนั่ง132บ้องโอนมา132บ่า929จังบ้องโอนมือเฮาบ่าตำลายมวยหน้ามวยนี้ให้ខ្ញុំประเภทนี้ខ្ញុំនឹងដាក់ឲ្យបងប្អូនមើលបាទនេះគឺប្រភេទលេខ20 200ដុល្លារ500ដុល្លារលេខ19 500ដុល្លារលេខ18 500ដុល្លារបាទលេខ17 520លេខ16 520បាទលេខ15 520ជួយ520ច្រើនលេខ14 500បាទអស់ហើយណា40គ្រឿងខ្ញុំនិយាយត្រង់ចិត្ត40គ្រឿងលក់ឡើងខ្ទេចលេខ13បាទ530លេខ13នេះល្អថ្លៃជាងគេបន្តិចបាទលេខ12ក៏ល្អដែរ530បាទអត់មានចំណាញ់ទេនេះខ្ញុំក្រិតវាតម្លៃអញ្ចឹងមកបាទអ្នកដែលចង់បានគឺអត់ខុសទេហើយមិនជាតម្លៃថ្លៃទេព្រោះហេតុអីបាទព្រោះម៉ាញ់បន្តិចលក់ខាតទៅហើយបាទខ្ញុំ
mình mẹ tha cho nãy nhé, mình đang vì ai tu vô prạ chùm nấu bạn hay mình đang ngạc lụ cao vong ôi mà chế đấy lụ bạn đang hay nơi thả lụ thao tiết nâng mình đang tha thử ta phải lật ván mau mà chế đấy để ván bạn đấy nhóm là môn cho nãy hay ba mình thơ nhạc miên có miên lan chi xóm đúng miên tiền nơi đây có về mình ban pram đôi chất đôi kê và hay còn mình chỉ nãy anh kê đá và cái bán hay bán đã gửi kê đấy bà lấy đọc mùi pram rồi mà pay là thì nếu chung tâm tới pram rồi mà pay là x nhóm là miễn mà bàn tay để xa lâu x bị toàn miễn sát hay nhóm sơ mơ và nhóm tinh có khóc này chẳng x nhóm toàn tinh đi nhóm còn chủ miễn bóng phôn ha bóng phôn này trong ban là bỏ lỡ cứ mà tinh sai cứ sử dụng phần rồi phay bởi nè đại tinh sử dụng phần rồi phay bởi cứ ọt kha tầm đó bạn chẳng khi nhóm sơ bằng hai chung bóng phôn bằng tích vào rồi mà sử dụng phần rồi phay bởi pi rồi mà phay chạy bà khi nhóm hiện tại nhà chú làm đó bà này cứ khi nhóm bằng hai chú mong bố bà cứ một hết mà rồi môi và trâm tại sao bấy mà rồi pi học ra mà rồi bay hà pi mà rồi buôn mà pi rồi tự lá mà rồi pram mong bố là một hay của muối mà rồi của muối sam pram rồi pơ mà rồi của mấy bà học sắp mà rồi của muốn sai sắp mà rồi đọc học sắp mà rồi đọc môi sam sắp mà rồi đọc pi chất sắp mà rồi đọc bấy sam sắp rồi đọc bốn pat sắp rồi đọc pram cay pram mà rồi đọc bằng môi sam sắp rồi đọc pơ sai pram rồi đọc bảy rồi pat pram rồi đọc bốn ha sắp rồi mà pay rồi mà pay có mọi mà pay là đại sẽ thấy rồi mà pay môi cứ rồi sai rồi pay pí sam pram ơi chặt pram rồi mà pay bảy học sắp rồi mà pay bốn sai sắp rồi pay pram ba mà pay bằng pơ rồi mà pay bằng môi học sắp rồi pay pơ pay pram mà rồi mà phay bằng bảy sam bằng muối mà rồi phay bốn sam sấp ba nâng mà rồi sam sấp bà phải đo chun bon tại hai pram mà rồi sam muối sam sấp bay từ la mà rồi sam pi pi rồi cài ba lê mà phay pram rồi mà phay đọc bằng bốn pram rồi mà rồi pai pram rồi bà đọc bằng bảy pram rồi đọc bằng pơ pram rồi mà phay đọc bằng muối pram rồi mà phay ba đọc pram rồi mà phay đọc bốn ba pram rồi đọc ba tập hết đọc bay ba nâng đọc pi ba cứ đọc pram rồi mà phay pram rồi sam nâng đọc mui ba trăm đại pram rồi đờ là tê ba lấy mà mơ ba lấy mà to tiết ba cứ tập hết à lai ni lấy đọc ba lấy đọc ni bắt đầu chun trăm đại ba buôn rồi đờ là tê hay nâng tập hết ba x ba tập hết thì vẫn được ba từ lại là o mình tên mà từ nào con bố đất hai cái thì mơ nè ba tờ lại là mình đang miên ca tình yêu hai vị trẻ chun mong phôn tha tầm lại nick nhom ma tình yêu chun mong phôn tâm tới miên ca tình yêu chun nét lại tây ca và lấy complete bạn đã lấy tu sắp đằng tì tăng ba miên pro up còn miên nai mong phôn thai mà pay pram là tê thai mà pay pram là tiết my god ba học quân chán tờ lại nick là mình tên tình yêu chun mong phôn tâm tới hai nhom ma còn miên là low và pay tờ bạn chưa châu đá và miên đang tam pí đang rồi mà pay vậy chăng nè đại trang man so với tập viên plus sam pi rồi phải bảy ba complete chơi chiêu tổng học nia bóng ba trong miền trên án ở vòng phố chơi đôi bàn thay ba chăng không nào vòng phố đừng chui chai đừng lấy đừng chui ba control ba phải mạnh tuyệt vọng ba trong man ba mạnh tuyệt mạnh phốn zoom off cuốn zoom chuẩn liệp đi ba chụp niên nơi bề cày zoom chui xe ba video bàn to đừng chui xe video online thì phong.